layang-layang warnanya biru, di tengah-tengahnya gambar bunga. Urang kaurang sebaru nan awak antah pabilone. Bare solok bare tanamo, dimakan basamo, lama rasanya. Banalah diri dinaiko, hanya orang biasa nanda bapunya deh. Den suruh nyo ka sawah likih, nyopai ka sawah padang. Den suruh cari nan gadih, nyo cari jando urang. Hayo lalah leh. Pai ka padang, pai kemudia. Ndak lupa singgah di rumah makan mintuo. Minta udah duo senyumah dia, yang pandai masak cie, jo sayang orang tua. Dek gara-gara hujan badai, rabahlah payung, panggaleh langkitang. Lai rami nan datang ke kadai, tapi banyak pulo nan bau tang deh lah sansai lai.